a haya, por ehempel, e datanan di e prome mita aña di ki tipo di negoshi y mi no a haya chance pa studia tur, pero locual cu, por ehempel, a resalta ta cu den e centro di Oranjestad y e centro di San Nicolas, cada un, por ehempel, tin seis negoshi nobo. Y den Free Zone tambe tin algun negoshi nobo cu a bin. Dus esey ta toch ta muestra cu e areanan di enfoke di gobierno. Nos a introduci januari prome di aña aki un pakete di incentivo fiscal pa e centro di San Nicolas y Oranjestad y tambe pa Free Zone, y bo ta wak cu esaki di biaha ta duna un resultado concreto. Pero tin hopi otro negoshinan den, vooral normalmente hopi ta den toch den parti inmobiliario, den real estate, vacation rentals, cu ta bin cu ta bin erbij. Pero bo ta wak tambe cu den areanan cu ta mas dificil, manera, por ehempel, area di San Nicolas of Oranjestad y tambe Free Zone, cu pa hopi aña no ta conoce ningun desaroyo, ningun empresa nobo. Despues cu nos a introduci e maneho fiscal nobo, bo ta wak e entusiasmo t'ey y cu, por ehempel, awor aki den Oranjestad 6, San Nicolas 6 y den Free Zone tambe tin, segun mi, 5 den preparacion y un otro di 5 mas cu ta preparando tambe pa drenta Free Zone. Dus bo ta wak cu tin cu e maneho ta duna su resultado, pero bo tin semper e negoshinan cu ta mas tradicional, cu ta mas autonomo, cu no ta depende tanto di pakete di estimulo di parti di gobierno, por ehempel, den locual ta e sector turistico.